Arambai News Guwahati Manipuri Pao Tabiriba Singbu Ihan Hanumakta Chingangbam Susitrani na Kurumjari Hosing a Sigi Samlapa Mariba Pao Sing Lowirase Lebagasi Prime Minister Narendra Modi na Hokiba Marski Tang Tarani Panda Barak Tampaki Karimgansta BJP ki bhot Khomlam Laba Matung Ngasi Suamuk Mathagasam Sabuagi helipad Fau ba helicopter da Laklaga Sabuagi AZP Mire Punakon Baruagi Damak bhot Khomki तौबगी दी तिनसुकिया डिस्ट्रिक्ट की मनुंग चना लैबा केंद्र सिदा सरुक याखिबा अलायंस की मिरेप तरानी थोगी दमक्तसु महाकना मियामदा बहुत थादबिनबा हाइजखी आसाम चागी मायोक्ता लौनम सरू सानखिबा कांग्रेस पार्टी की मथक्ता आसाम मियामना पारा तंबिगदबने अमदी कांग्रेसना आसामदा करंबा माई पुदुना बहुत खोमगदौरिबनो हाइकिबत नतना महाक मसाना मसाबु नाकोइनना पल्लदुना चाइवाला ना चामीसिंगी अवाबा खंगबिदना कनाना खंगबिगनीसु हाइकी Cheragasida Mathagasam Jorhat BJP ki MP Tapan Kumar Gogoi Anirak Suboina Ngarang Irai Numit COVID positive oirakre Chahi Yangkhaini Thoi Suraba BJP ki MPSC ngasi Modi gi Sabuada Pangthokiba Miyang gi mifamda Modi ga stage ta phaminagadaba sing COVID test tangai fadana tawdaba yadabadagi test tawbada COVID positive oiramkhibane maramaduna mahak ngasi gi mifam asida yawba ngamkhidre ngasi Congress luchingba Rahul Gandhi su Assam da laktuna Mathagasam gi Moriani da Congress Mirep Rupjoti Kurmi gi damak bhot khomki mathang da Gahapur da chatuna State Congress President Ripun Bora gi damak bhot khomki mamangi khongchatta lauthoklam khibasing amuka su nahongna na palladuna Assam da chami singi khusumal nongda lupa chahum ga humphumanga pigani naharo lakh manga da thabak pigani haibagi guarantee su piki Nakalamarom dangasi Guwahati da Congress ki Mikhal ki manifesto release tawraduna karigumba Congress na power paiba thoklabadi ka chatna haloi haibagi achit pathajabasu mahakna piki manifesto asida yumgi nupi sing da thama da lupali sing ani pibaga loinana lomi singi low singubaga mai lenaba sendon namba kokpigani hainasu manifesto asida palli Assam की पथाजार कुसी असेंबली सिदसी भोट की मीटिंग दगी येंगदुरगदी यामनमक इंटरेस्टिंग ओइबा सीट अमा हाइबदु ओइरी सिदसिदा स्टेट बीजेपी प्रेसिडेंट ना मिरेब ओइबसिमक बीजेपी की यामनमक अचौबा खोंगथांग अमनी हाइबे याई रंजित दास ना अधिरक कारखिबासी बरपेटा डिस्ट्रिक्ट की सरभोग केंद्र दगिने अदुगा हदक इखंग खंगौदना महाकपु सरभोग सीट दगी थांगदुरकलिबासी करिगिनो हाइबसिने Nakalamarom da Mahakna Haktingna Lamba Tongagadoriba Sisu AJP gi Working President Pavindra Dekagane. Pavindra Dekana Pathasar Kusi Sida Sida Hogiba Inglisingani Tarataruki Mikhalda Bot Lisingankai Hena Pangduna Mai Panglakibane. Adubo Inglisingani Tarataruki Mikhaldadi Dekana AJP gi Tiketa BJP ga Chungshinaraga Lepkibane. Handakna amuk Mikhal gi mangoinana Dekana AJP dagi chongthokraga AJP gi mirep oina lebliba sine Cheraga sida Congress ki so Nharo Luchingba Santanu Sarvada ticket piduna voter lagamaga lising kuntra taruk laiba kendra sida lamba tongnabada yauri Asumna Assembly Mikhal Yokshilakle Cheraga sida NT ka gi ihoksu amuk nohongna sagalaktuna Assam da NT ka gi protest kan khalakpagi phiba mama uwa fanglakle Asu workers singna BJP amasung BJP lenga ki mayokta bike rally chaladuna NT ka gi khongjang he na kangkhat hangani haibagi achoba warning amasu pirakre Youth for Future haiba theme da ipsana ngasi Paradise English School Thobal Okram da pangthokpa thoram amada mahairoi singda tablet amadi solar lamp sing yan thokre ngasi ki thoram da athoiba mithungoi kiba Thobal gi SP Dr S Ibom Chada aikhoi isa phaba haibasina samas asibusu aphaba ohengadori bani haiki Additional SP Thongnawjam Brindada The Great Indian Woman Award English ngani kunmathoi pirakre UN International Day English ngani kunmathoi ga mari lenana Thongna phabi nupi singda piba award asi drug pu maru phangna muthatna ba honabada maroiba thodang loduna lakhibi Brindada maikei kyadagi pirakpa safu sing thengna khiba dubu sakhangba amadi ikai khumna ba utpa oina award asi pirakhibane award asi chahi asi gi April thada lanthokani so hairi Lengakna pirakpa chakwa thorangi sel ngai drabasu miyam gi damaktani hairagadi isagi lanai lejaba senfamna angamba thakta hotnaduna kendra sigi miyam gi yaifa thorang kaya leptana pangthoki gani haina advisor to CM wariba wangjing tenthagi MLA Paunam Brozen Singna phongdokre wafam asi ngasi ayuk kendra sigi manung channa
Langathel Mairembam Laikai Nona Saba Tongam Sangabagi Thoramda, Atoba Mitungu Saruyakiba, MLA Brozena, Punktokipane. Mahaki Kendra, Wangzing Tenta Kendra si, Awon Bamadi, Chokotpa Kendra Ama, Oihenaba, Mahakna, Makatana, Kadnohona Kiganisu, Haiki. Service Selection Board clear Togduna, Handakta NDA Chankraba, Sanic School Imfalgi, Cadet Tarani Toibo, Manipuri CM NBA Nangasi, Felicitate Tokibagaloinana, Makoida, Wakal Tona Hapki. Asumna, Masi Yamnamak Chok Tok Chaningaini, Haikibagaloinana, Cadet Singasi Tanatana, Makogi Mama Pamasung, Sanic School officials in Mapam Deso, CM na, Tagat Pafongdoki. Naga political issue asiki matangda Puxil Singh na thabak tawdre phiba masida chahi manga helaba framework agreement kamdong na chatnaga hangadage haibadu tambangamdre haina steering committee gi chairman suwariba yaruyo ku takpugi aiba chirolama handakta loishin kiba budget session manungda pathoki adumoinaba mahakna framework agreement asi naga political solution gi yamnaba critical logic ni di haiki. Mamang Thada military ku taukrabagi matung chenthok naraktuna Mizoram da changjafam loduna lariba Myanmar macha chahumasi Myanmar da amuk hanna thakidanaba MP sing yauba Mizoram gi mihut khutpu amana center da taksinkhre hariba Myanmar macha sing ase Mizoram tribe ki ni maramaduna makhoi chalhankibada Myanmar na yamnamak warugani hainasu mihut khutpu asina haizaki Nakalamarom da center ki maikidagi Myanmar da mahusa gi phibam amuk halaktriba fauba refugees sing asi halan kiroi haibagi wafamsu thangat ki panbayai hauzik phawbada Myanmar dagi refugee lising ama hena yumlonaba Mizoram state ta changlakre haribani Mumbai police ki encounter specialist Sachin Bhaje gi case anoba mayona madalakre hanagi Mumbai police ki top cop Parambir Singh na yamnamak ngakninga yoiba maral ama Maharashtra gi home minister Anil Deshmukh ki mathakta sirakre Home Minister asina mangonda tha amamamda lupa crore chamagi changda khomnanaba hairaki hairi madu CM gi phangi damaktani haibagi wafam amasu palli asumna encounter specialist Sachin Bhajebu mayubda kauraduna sel khombagi thodang sinakhibagi maongda Sachin Bhajebu Deshmukh ki extortion agent oina sizinakhisu hairi asumna pathoknabada hauzik phawbada lupa crore lising amaga chatruk khomlam lagani hainasu thajanari asida sunatana Atai department sing su sel khomba sida chenabra haibagi wahang kaya ama lakli Parambir Singh na CM Thakre dasu masigi matang da chithi ama irakre haide Parambir Singh na wafamasi NCP chief Sarad Pawar dasu khanghankre maramaduna Sarad Pawar amasung CM Udhab Thakre su lalonga sida chenabagi wafam opposition gi kangbudagi phongdok narakre Asumna Mairik Pidagi Major Horokpagum, Ambani scare case asi Yamnabag Lushilak Pagaloinana, trade asigi marumda, Quaidigi Achoba, Longnam Soro, Ama, Pumduna Leraklabra, Kanaching Narakli. International Thakta Mamingleraba actor Adil Hussein da Krishnakanta Handik State Open University na honorary PhD degree Piragane. Hayeng Habadi Marski Tang Kunmathoi, University asigi Mari Suba Convocation da award asi Kushinaragane. COVID pandemic loinana Maharashtra da akibagi saktam larok liba COVID ki second wave asida meeting thamlaga state lengak na state board ki class 10 amasung 12 ki parikya thariba mahiroi singda ahenba matam pinanabagi warep laukre mark marfu gi exam gi oina ahenba minute kunthra gi matam piragani aduga mark nifu gi parikya gi oina ahenba minute 15 gi matam piragani haina state education minister na ngasi lauthokre Exam khudingmak offline mode ta pangthokani loinana mahiroi singdugi school sing natraga naknaba school sing na examination center oigani su hairi nakalamarom da COVID containment zone natraga lockdown gi thorang number moiduna parikya thaba ngamhodaba mahiroi singgi oina lagliba June tha sida supplementary exam pangthokani hanasu minister sina makata na panki Ngasi, Dr. Karni Singh's shooting range na pangthokiba International Shooting Sport Federation World Cup ki Women's 10 meter air pistol final da India gi oina Yasaswini Deswal na ahanba gold medal laukre. Nakalamarom da atopa Indian shooter Manu Bhakkar na silver medal lauki. Deswal na point chaniga kuntra nipan dasmik nipan phangbada Bhakkar na chaniga kuntra taruk dasmik taret phangki aduga men's category dana world number 1 shooter Divan Singh Panwar na bronze medal da penthokpa takhrabasu
Indiagi men's medal account ti hangdokre. Ngasi habidi Mars ki tang kun asi International Happiness Day ni. Ngarang irai numit lakthokiba UN curated World Happiness Report inglisingini kunma thoi gi matugina thangna na marirak suboina khwaidigi nungaiba santi leiba leibak singi list ki makokta Finland na leiri aduga khwaidigi awaba leibak na malemda Afghanistan na oiri. World Happiness Report asi ahan boina inglisingani tarani thoida puthokibane khwaidigi nungaiba santi leiba leibak sing asigi lista Finland gi mathangda ani subada Iceland ahum subada Denmark amadi mari subada Switzerland ne. Yamnamak nagningai oina leibak chamaga nifumapan gi manungda India gi position asi chamaga kuntramapan subada leiri. US amasung UK na mathang sitna taramari suba amasung taranipan subada ne. Pakistan ki Prime Minister Imran Khan COVID-19 positive oikre. Bahak hauzik self-isolation da mayumda leiri. Pakistan sinba thungna anti-COVID vaccination campaign chatharakpagi saruk amoina chahi humphutaret suraba Imran Khan na haukiba sagol sinumit Chinese vaccine Sinopharm kapkrabane. Aroi bitang asigi tiantakpa maroiba pao khara. Leibagasi ki Prime Minister Narendra Modi na TMC ki mathakta maral kya siraduna Mamta na Bengal gi chakhot thorang chahi tara namthaduna thamlakli haikre. Nakalamarom Mamta Banerjee na su BJP bu Bengal da khongda haloi hairakli. India da COVID case angkpa phangna wangkhalakli. Sigi manungda Maharashtra, Madhya Pradesh, Gujarat, Kerala amadi Tamil Nadu na makokta cheli. Tamil Nadu da su school sing amuk thingsin kre. Bhopal, Jabalpur amasung Indore da hayengdagi lockdown thamlagani. Nagpur gi school amadi Kaithel Singh lakliba Mars ki tang kuntramathoi fawba thingsin kre. BMC na nongwada yamdradam nioi lakh ama vaccine kapnanabagi pandam thamlakli. Awang Nokpot State Singi BJP ki daite puramlaba Ram Madhav amukahana RSS da pusin kre. Mahak RSS ki All India Executive oiragani. India amasung France na ahum suba joint mission gi damak kanna thabak suri haina ISRO na haikre. COVID case hengalakpadagi France da anuba lockdown gi thorang khayamuk paikhalakre. Japan da yamnamak kanna yuhar hakibaga loinana tsunami tholakadra haibagi achoba mipaiba ama leirakli. Amadi Ahmedabad ta sanakiba manga suba amasung final match da India na England bu maithiba piduna T20 series ahum anida India na mai pakre. Ngasi ko ina di Arambai News Guwahati da Manipuri Pao sandok chaba matang isa loisin zabaga loinana tabiri basimbo amukazo hana kurumjari.